ישמע חכם ויוסף לקח. בעצם מיינע אויגן ברענען, ס'איז ציפט, ס'איז שפעט. איך זאג אז, ס'דא וואס זאגן אז marriage is not a hospital, יא? א מענטש זאל אנקומען צו א marriage און זאל נישט expect ן זיך צו טוישן און זיך צו אויסארבעטן אין די marriage. די marriage איז נישט דא צו אויסהיילן מענטשן, אזוי דא וואס זאגן. איך זאג אנדערש, איך זאג א marriage איז א hospital, but it's not an emergency room. איין ראיה אז די marriage איז א hospital איז אז יעדע מאל מען שלאפט איין ווערט מען אויפגעוועקט. So ממש גלייך ס'בדוק ומנוסה, שלאפסט איין קומט איינער און וועקט דיך אויף. דאס איז א hospital און דאס איז א marriage אויכעט. נאר איך האלט אז marriage איז א hospital אין די sense ווי מען דארף זיך אויסארבעטן, מען דארף ווערן בעסער, און צוזאמען די couple איינער העלפט די אנדערע, איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. דאס איז אלף בית פון א marriage, מען קען נישט expect ן א מענטש זאל חתונה האבן און זיין perfect און זיין אויסגעארבעט און זיין א perfect husband ווען ער האט חתונה, פארוואס? ווייל ער נאך א פלגא גופא און נאך האלב אן זיין ווייב איז ער נישט א אויסגעארבעטע מענטש בכלל, איז די ווייב איז דער וואס העלפט אים עכט, און די זעלבע זאך די ווייב, די מאן העלפט די ווייב, יא, נאר וואס דען, marriage is not an emergency room, וואס דהיינו, אן emergency room איז דא constant high highs און low lows, דאס הייסט ווען א trauma קומט אריין, די medics קומען צו לויפן און מען פאנגט אן אויסרעכענען אלע concussions און אלע, you know, מען גייט אדורך די lacerations פונקטליך ווי און ווען און וואס, און וויפיל מאל מען האט געגעבן epi און דאס, ס'איז דא זייער א high high, ס'איז דא אסאך adrenaline, די עולם לויפט און ס'טוט זיך און מען רופט אראפ all doctors to the floor, און יעדער איינער focus ט אויפן patient, אבער חלילה וחס אז די patient מאכט עס נישט, ווערט א low low, די עולם ווערט זייער וויי געטאן, מען האט פארלוירן שוין היינט כך וכך patients, און די מצב אויפן floor איז depressing. איז דאס איז אן emergency room, emergency room איז high highs און low lows. איז marriage קען מען נישט אריינקומען און expect ן די פארטנער, די spouse, זאל מיטגיין מיט די high highs און low lows, נאכאמאל, ס'דא מענטשן וואס האבן און זיי דארפן deal ן מיט וואס זיי, וואס די אייבערשטער האט זיי געגעבן, אבער ס'איז נישט די marriage וואס דארף דאס אויסהיילן, ס'איז די מענטש דארף גיין צו help, ס'איז דא help, און מ'דארף גיין און מ'מעג גיין און מ'זאל גיין, מ'דארף וויסן ווי, אפשר איין טאג דארף מען רעדן וועגן דעם, כ'קען עס יעצט דא אריינווארפן, א free tidbit, okay, ס'דא, די רמב"ם זאגט אין הלכות דיעות, הלכות דיעות אין די רמב"ם איז ווי ער רעדט מענטשליכקייטן, וויאזוי א מענטש זאל זיך אויפפירן, וויאזוי א מענטש עסט, וויאזוי א מענטש שלאפט, דארטן זאגט ער אויכעט אז מענטשן האבן מחלות, יא, ס'דא מענטשן וואס האבן issues, און איינע פון די issues איז emotional issues. ס'דא מענטשן זאגט ער וואס physically זיי עסן עפעס זיס taste ן זיי ביטער, זיי עסן עפעס ביטער taste ן זיי זיס, אזוי אויך איז דא מענטשן emotionally עפעס וואס איז נישט גוט זעען זיי אז ס'איז גוט, למשל קריכן א א rocky mountain וואס איז זייער dangerous און ס'האט א high rate פון casualties, גיין ביי א edge פון א scenic view, ביי א edge פון א cliff איז א מורא'דיגע dangerous זאך, און אפילו די גמרא זאגט א מענטש זאל זיך נישט אריינלייגן אין אזא מצב, ווייל חס ושלום דעמאלטס קומען מלאכים און זיי זאגן יא די מענטש האט נישט קיין, שוין מ'דארף נישט אריינגיין אין דעם, די point איז it's very dangerous, ס'איז דא מענטשן וואס זיי find ן א thrill, זיי זענען ממש, דאס גיבט זיי די סיפוק, ס'איז אין מיין opinion איז עס טעמי טעם מר, זיי taste ן עפעס ביטער און. און פאר זיי איז עס זיס. שוין, צוריק צו וואו אונז האמיר געהאלטן, אז דער רמב"ם זאגט דארטן אויכעט אז ווען מ'דארף גיין רופא הנפש, איינער וואס האט issues. So ער נפש דארטן קען זיין אז ס'מיינט נישט דווקא נפשיות וואס אונז רופן emotional issues, but ס'קען זיין אז יא, נפש וואס ער מיינט לכאורה איז, okay, אנדערע conversation. ס'איז צו א גרויסע rabbit hole, כ'קען נישט וויסן וויאזוי צוריקצוגיין צו ווי אונז האבן אנגעהויבן פון. But basically, נפשיות'דיגע issue זאגט ער אז מ'דארף גיין צו א ילך אצל חכם הרופא. איך מיין אז דאס דארף זיין זייער א וויכטיגע זאך ווען א מענטש גייט צו א דאקטער, especially פאר emotional health, פאר mental health, וואס דא קריכט מען אריין, די דאקטער, ער דארף אריינקריכן אין די essence פון די מענטש, אין די חומר היולי, אין די makeup, אין די core פון די person, אין די self פון די מענטש. דאס דארף, ס'איז זייער א delicate זאך, מען קען נישט גיין צו any random stranger. און דאס איז וואס דער רמב"ם זאגט, ילך אצל חכם הרופא, מען דארף גיין צו א חכם. וואס הייסט א חכם? א חכם פאר א איד מיינט א מענטש וואס איז דבוק אין די אייבערשטער, ער איז תורה און מידות און די אייבערשטער איז first. אלעס וואס ער האט זיך געלערנט אין קאלעדזש, אלעס וואס ער האט זיך געלערנט אין books, קומט נאך די תורה, עס קומט נישט פאר די תורה. עס איז נישט דא קיין כוחי ועוצם ידי ביי אזא מענטש. דער מענטש ארבעט נאר מיט מאמרי חז"ל, מיט די אייבערשטער, ער לאזט זיך ארויס פון די equation. דאס הייסט א חכם, און אז ער איז א חכם הרופא, דעמאלטס קען מען גיין צו אים. איי גייסטו מיך פרעגן וואס איז מיט פרויען? אוודאי פרויען זענען דא חכמת הרופא, וואס הייסט? אדער איז זי אליינס דבוק, זי איז נאנט צו רבנים, זי פרעגט דעת תורה אין אלעס וואס זי טוט, און זי לערנט נאכאמאל וויפיל זי קען, וואס זי קען, זי מיינט עס אמת'דיג און זי וויל העלפן אידישע קינדערלעך, דאס הייסט א חכם. אדער איר מאן קען זיין א גרויסער תלמיד חכם, און אויב איר מאן איז א גרויסער תלמיד חכם, ווען איך זאג תלמיד חכם מיינט עס א בעל מידות, וואס האט ליב די אייבערשטער און האט ליב די אייבערשטער'ס קינדער, און זי איז married צו אזא מענטש, און זי טוט אין די field פון emotional health, דעמאלטס לכאורה קען מען זיך פארלאזן, at least אנפאנגען צו trust ן אזא מענטש, אז דער מענטש גייט זיין א חכם הרופא. So צוריק צו ווי אונז האבן געהאלטן אז marriage איז נישט קיין emergency room. So אויב איז דא א מענטש וואס האט א trauma, ווען איך זאג trauma איז אזוי ווי אין די משל פון אן emergency room, ער האט lacerations, ער איז זייער שטארק וויי געטון, און ער איז חתונה געהאט, מען רעדט דאך שוין, די שידוך איז שוין געשען, קען מען נישט זאגן פאר די ווייב אז ס'איז יעצט איר issue און זי דארף יעצט אים fix ן. ניין, זי מעג זיין א עזר כנגדו, זי מעג אים העלפן, אבער ער דארף זיכער גיין פאר help, און ס'איז vice versa. איך געב נאר א משל פון א מאן, אבער יעדער איינער פארשטייט אז ס'גייט ביידע וועגן. און יא, און וועגן דעם איז marriage נישט קיין emergency room, meaning מ'קען נישט expect ן פון די marriage אז די מענטש זאל זיך אויסהיילן just by, ווייסט, אסאך מאל זאגט מען, ביז די חתונה גייט זיך עס אויסהיילן, אדער ווייסט, לאמיר אים חתונה מאכן און שוין. מ'קען נישט סתם, די חתונה גייט נישט אויסהיילן. די חתונה איז נישט א magic fix, נאר מ'דארף גיין פאר help. So דאס איז מיט די high highs און די low lows. אבער די average מענטש האט אויך issues. א פשוט'ע מענטש, א פשוט'ע בעל הבית, א פשוט'ע בן תורה, אדער בת תורה, אדער בעלת בית, האט אויך issues. און די issues קען מען אויסארבעטן within די marriage. אוודאי מעג מען גיין פאר help אויכעט צו therapy, אבער סתם אזוי, דאס מעג מען, דאס הייסט marriage איז א האספיטאל, ס'איז אן institution, וואס הייסט? מען העלפט זיך ארויס, איינמאל פילט ער נישט גוט, איינמאל פילט זי נישט גוט, און עס איז מיט energy, emotional, איך האב נישט קיין כח ארויס צו זיך צו exude ן יעצט מער energy, די אנדערע פארשטייט עס, און העלפט צו, און העלפט ארויס, און מאכט עס גרינגער, זיכער נישט שווערער, אויב נישט גרינגער. און אין די sense, אין מיין opinion, איז marriage א האספיטאל. פיין, so יעצט האט מען נאר discussed פארוואס מיינע אויגן ציפן, און פארוואס, יא, ווייל איך בין זייער מיד. I don't know, די לעצטע וואך און change האב איך גארנישט, ממש יעדע מאל איך מאך צו די אויגן, וועקט זיך עס אויף, פון זיך אליינס, ס'וועקט זיך אויף. So למעשה, גייען מיר רעדן אביסל, אז מ'רעדט שוין וועגן marriage, איז דא א, פאר מיך, אזוי ווי איך האב גערעדט, איז דא א misconception, איך האלט ס'איז א misconception, and you can always PM me in private אויב דו disagree סט, but איך האלט ס'איז א ריזיגע misconception, מענטשן זאגן marriage is all about compromise, compromise, מענטשן זענען busy, marriage is all about compromise, און איך בשיטה שוין פון די beginning, פון די beginning, פון בראשית יארן האלט איך נישט דערפון. וואס מיינט compromise? קודם דארף מען מסביר זיין דא אזא משל, איך האב אמאל גערעדט מיט איינעם, האט ער מיך דערציילט אז ער האט א חבר, ער איז די יועץ, איך האב גערעדט מיט די יועץ פון די מעשה, און ער האט א חבר וואס האט זיך געקומען אויסרעדן צו אים אז ס'גייט קומען זומער, און ער מיט זיין ווייב קענען נישט decide ן וועלכע bungalow colony צו גיין. ראובן זאגט פאר דעם יועץ אז ער וויל גיין, ראובן וויל גיין צו א bungalow colony וואו ס'איז דא קידוש שבת, און ס'טוט זיך, און די מענער enjoy ען זיך מיט cigars, מיט volley, מיט די גאנצע זאך. און די ווייב וויל גיין צו א אנדערע bungalow colony וואו דארטן נייט מען, און מען האט חפץ חיים שיעורים, און די קינדער קענען שפילן, און ס'איז לעבן Walmart. בקיצור, וכו' וכו'. So ער, די יועץ, האט אן עצה געגעבן אזוי, מורא'דיגע עצה. אזוי ווי שלמה, ממש אזוי ווי שלמה המלך. ער געזאגט, די ערשטע האלב גיי אין די bungalow colony ווי דו ווילסט, און די צווייטע האלב גיי אין די bungalow colony ווי זי איז. און די יועץ איז געווען מורא'דיג מורא'דיג happy מיט זיין חכמת שלמה אז ער האט גע solve ט דא א marriage. So קום איך און איך טענה, אני הקטן זאגט אז ס'מאכט נישט sense. So basically די ערשטע האלבע זומער איז זי miserable און די צווייטע האלבע זומער איז ער miserable. נאר וואס דען? By the way, יענץ, די מעשה פון די יועץ, יענץ הייסט compromise. אין מיין, וויאזוי איך זע עס, מיין point of view, compromise איז, איך געב אוועק האלב און דו געבסט אוועק האלב, so ביידע זענען נישט happy. Now, וואס הייסט improvise? So, ווען דו גייסט קוקן אין די dictionary וואס ס'טייטש improvise, ס'איז נישט אזא perfect fit אז וואס איך זאג improvise איז די actual definition פון improvise, אבער ס' sound זייער גוט ווען מ'זאגט אין א sentence, "Marriage is not about compromise, it's about improvise." ס'האט אזא גדליה פענסטער flow, so וועגן דעם נוץ איך עס. So לאמיר זאגן אזוי, improvise, וואס מיינט improvise? Improvise איז ווען למשל א comedy, איינער זאגט איין ווארט, און א צווייטער מאכט פון דעם א joke, יא? איך גיב דיר אזוי ווי א משל, איך זאג א doggy און א באר, און דו דארפסט יעצט נעמען די צוויי זאכן און מאכן פון דעם א joke. יענץ הייסט you improvised. So, אדער א גראמער, א גראמער מאכט צוויי lines א גראם, ער דארף זאגן דריי lines, צוויי lines א גראם, און די דריטע line ענדיגט ער נישט די גראם, יעצט דארף די צווייטע גראמער טון דריי lines, צוויי lines א גראם, און איין line ענדיגן די ערשטע גראמער'ס line. דאס הייסט, he is improvising, איך ווארף אים עפעס און ער דארף יעצט שפילן מיט וואס איך ווארף אים. ווי איז עס נוגע אין marriage? אין marriage אלעמאל קומט מען אן צו א crossroads, לאמיר זאגן די couple וואס קען נישט decide ן וועלכע bungalow colony צו גיין. So איך קען נישט זאגן פאר די couple, פאר ראובן מיט זיין ווייב, ווי צו גיין. נאר וואס איך קען זאגן איז, ראובן has to get to know his wife, און his wife should get to know ראובן. און צוזאמען זאלן זיי האבן א שמועס. און ראובן זאל ארויסלייגן אלע זיינע reasons פארוואס ער וויל גיין צו די bungalow colony ווי ער וויל גיין, און פארוואס ער וויל נישט גיין צו די bungalow colony ווי זי וויל גיין. און זי זאל ארויסלייגן אלע אירע טענות. זי איז אליינס מיט די קינדער, און אהער און אהין. און פארוואס זי וויל נישט גיין דארט. און צוזאמען פאנגט ער יעצט אן פארשטיין, אה, ס'איז נישט נאר וועגן דעם, אה, די קינדער גייען זיין בעסער, און איך גיי זיין בעסער, און ס'גייט זיין נענטער צו דיר, איך גיי דארפן drive ן ווייניגער, און איך גיי נישט דארפן ברענגען די groceries, און ס'גייט קאסטן, אה, wow, מ'פאנגט אן זען, איינמאל מ'פאנגט עס אן אויסשמועסן, you start seeing a different perspective, ס'איז נישט נאר קידוש און knitting, נישט נאר די צוויי זאכן, ס'איז דא אסאך אנדערע reasons פארוואס ער וויל וואס ער וויל און פארוואס זי וויל וואס זי וויל. און צוזאמען אויב זיי שמועסן עס אויס און זיי dive ן אריין אין די עומק הענין, גייען זיי זען אז ביידע ווילן נישט either פון די bungalow colonies, אדער ווילן זיי בלייבן אינדערהיים, אדער ווילן זיי גאר א דריטע bungalow colony. That's usually how things work. און אפילו נישט א דריטע, איך נאר א משל. At the end of the day, they're gonna be on the same page or 70 to 80% on the same page. פארוואס? ווייל אזוי זעמיר אונז. אונז זעמיר בעצם וואוילע מענער און וואוילע ווייבער, און יעדער איינער וויל די טובה פון די אנדערע, נאר ווילאנג מען רעדט עס נישט דורך, ווייסט מען נישט וואס די אנדערע וויל און וואס מען וויל אליינס, ווייל מען זעט נאכנישט די אנדערע perspective. So וועגן דעם רוף איך עס improvise. Improvise מיינט you deal with what you were dealt with, but you deal with it and you have to come to a punchline. דו דארפסט מאכן פון די גארנישט א עפעס. Versus compromise מיינט איינער איז אלעמאל א loser אין די marriage ווען מען ארבעט מיט compromise. א גוטע זאך וואס איך האב אמאל געהערט, סתם אז מען רעדט שוין, און כ'ווייס נישט אויב ס'האט מיט compromise אדער improvise אדער ביידע אדער ביידע נישט, but כ'וויל עס זאגן, האב איך געהערט פון א צדיק'ל וואס ער האט געזאגט אז ווען ער טרעפט א חתן א שבע ברכות וואס try ט צו fold ן די טלית, ווייסט אלעמאל מוטשעט מען זיך, מען ווייסט נאכנישט וויאזוי צו fold ן די טלית, סתם איך האב אזא זאך, איך באמערק מענער, חסידישע מענער fold ן א טלית, I would say within 8 seconds, somehow, אפשר העלפן אונז די ווייב מער, די ליטוואקס watch זיי try ען צו fold ן א טלית, און איך מאך נישט חוזק פון ליטווישע, נאר פשוט איך רעד אידיש, so זיי קענען דאס נישט anyway פארשטיין, זיי לייגן האלב די טלית אונטער די chin, אה אפשר די אונז האבן א בארד, but ממש זיי שפרייטן אויס די הענט ממש ווי א אדלער, און ס'טרעפט זיך צוזאם אינמיטן אין front אזוי ווי א peak, א beak, א beak פון א קאטשקע, וויאזוי הייסט עס? Anyway, און נאכדעם try ען זיי עס צו fold ן, ממש די chin ארבעט סאך סאך מער ווי די רעכטע און די לינקע הענט combined, כ'האב כמעט נישט געזען א חסידישע אינגערמאן זאל fold ן א טלית מיט א chin. Anyway, דער צדיק'ל זאגט פארן חתן אז ווען מען fold ט א טלית, so מען fold ט די majority, נאכדעם קומט מען צוזאם, ס'איז שוין איין לאנגע שטריק, איין לאנגע, מ'האט אנגעקומען, מען דארף עס יעצט fold ן אין דריי און אריינלייגן די ציצית אינמיטן. האט ער געזאגט איש ואישה זכה שכינה שרויה ביניהם. So וויאזוי איז איש ואישה זכה? אז ער בייגט זיך אביסל, so מען fold ט די טלית אין דריי, יא? די לעצטע, די last stretch פון fold ן די טלית איז אין דריי, so ער בייגט זיך אביסל, און זי בייגט זיך אביסל, און נאכדעם נעמט מען די ציצית, די שטריקעס פון די ציצית, וואס דאס איז די שכינה, ס' represent די מצוה, די שכינה, די מצוה פון ציצית, און דאס לייגט מען אריין, מען tuck ט עס אריין אינמיטן, איז איש ואישה זכה, אז ביידע בייגן זיך איין אינדערמיטן, איז שכינה שרויה ביניהם, לייגט מען אריין די ציצית אינמיטן. But דאס ארבעט נאר אויב מען האט נישט compromised, יא, טראכט אריין אין די analogy, ס'איז נישט א compromise, ווען ס'איז א compromise, דעמאלטס נאר איינער בייגט זיך all the way. ביידע האבן איינגעגעבן אביסל, ס'מיינט זיי האבן עס discussed, זיי האבן אויפגעקומען מיט א נייע solution צו די פראבלעם, און דאס איז וואס איך רוף improvise. So, אין סיכום צו וואס אונז האמיר גערעדט דא, איז אז קודם כל, marriage איז א פלאץ ווי מ'דארף זיך אויסארבעטן און אויסהיילן צוזאמען, אבער נישט די high highs און low lows. מ'קען נישט expect ן די פארטנער זאל יעצט גיין אויף א roller coaster. די אנדערע זאך וואס מ'האט גערעדט איז improvise versus compromise versus improvise, אז מ'קען נישט expect ן איינער פון די איין spouse זאל אויפגעבן אינגאנצן אויף זייער comforts און אויף זייער expectations, נאר וואס דען, מ'שמועסט עס דורך צוזאמען. איך האב געהערט פון גוטע מענטשן, זיי זאגן אז א healthy couple שמועסט צוזאמען 90 מינוט א וואך. ס'איז א שעה א האלב, ס'איז נישט אזוי געפערליך. ס'קען זיין אויף א שפאציר, א date אן א phone, ס'קען זיין א פרייטאג צונאכטס סעודה פאר די וואס האבן נאך קליינע קינדער, ס'קען זיין אין bedroom ביינאכט סתם כאפן א שמועס, know your partner, get to know them, get to know each other, און אזוי פארמיידט מען זייער אסאך פון די animosity, ווייל איינער פילט ווי זיי האבן אויפגעגעבן, I am putting into the marriage much more than you, ווייל אלעמאל באקומסטו דיינע comforts און איך באקום קיינמאל נישט מיינע comforts. איך פאר יעצט אריין אין א tunnel, so די service קען זיין ס'גייט זיין זייער.